ดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง ถือโอกาสสวัสดีปีใหม่มื้อนี้พี่น้องเอ้ย พาพี่พาน้องมาทำบุญ ทำบุญตักบาตรปีใหม่ เบิ่งแต่รองเท้าเกิบก็แล้วกันว่าสิหลายหรือบ่หลาย เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องเข้าไปเบิ่งข้างใน มันสิหลายบ่ ญาติโยมกำลังทยอยทยอยมาอยู่ นี่ก็อากาศก็เย็น เย็น เย็นคักเย็นแน่ หมอกลงอีกต่างหากพี่น้องเอ้ย มืดทีบเลย แต่ว่าเกิดอิหยังขึ้น เดี๋ยวพาพี่พาน้องเบิ่งข้างใน กำลังเตรียมสิ่งเตรียมของอยู่ทางนี้นะ บ่ได้บ่มีกิน กำลังวุ่นวายอยู่ ส่วนมากก็ลูกหลานมาจากกรุงเทพฯก็มี ไปทำงานอยู่ต่างบ้านต่างเมือง มื้อนี้มาร่วมกัน มันสิหลายปานใด ก็สิมีหน้าใหม่ๆแน่ ส่วนมากหน้าเก่าๆก็สิมีวันพระ คืนนี้นอนฟังเสียงคืน เสียงเพลงเบิดคืน พากันม่วนกันจัง ลง ครับ ก็ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับเด้อ สู่ผู้สู่คน วันที่ 1 วันพฤหัส วันที่ 1 มกรานะครับ เป็นขึ้นปีใหม่ 2569 นะครับเนาะ ก็เมื่อคืนนี้ก็ม่วนกันนะ มาสวดมนต์ข้ามปีก็มากหน้าหลายตานะครับเนาะ ก่อนอื่นผมก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้ทุกคน สวัสดีปีใหม่ ปีเก่าผ่านมาได้ ผ่านมาได้มื้อสองมื้อนี่นะครับเนาะ ก็ย่างเข้า 2569 ก็ให้พ่อแม่พี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญ พบแต่สิ่งดีๆ สิ่งร้ายๆ อย่ามาใกล้มากายทุกครอบครัว จงมีแต่ความสุขความเจริญ ร่างกายแข็งแรงสุขทุกคน เงินทองหาเงินหาทองก็ให้ได้ สมความมุ่งมั่นปรารถนา โรคภัยไข้เจ็บก็อย่ามาใกล้ อย่ามาเบียดเบียน ให้ห่างหายออกไปครับ ปี 2568 ปีเก่า ปีใหม่มานี่ก็ให้ได้พบแต่สิ่งดีๆ ร่างกายแข็งแรง ขอเอาอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย หรือว่าย่าพ่อปู่ที่ปกปักรักษาคุ้มครองของเฮาอยู่ในหมู่บ้านดอนตูม ก็ให้ตลอดปลอดภัย ลูกหลานที่ไปทำงานอยู่ กรุงเทพฯ ต่างจังหวัด ก็ให้เดินทางด้วยความปลอดภัย อย่ามีภัยอันตรายทั้งปวงใดมาเบียดเบียนมาใกล้นะครับ ก็ให้อยู่ดีมีแฮงสุขทุกคนเด้อครับเด้อ ให้มีแต่แนวดีๆ ให้ฮักกันแพงกัน ยิ้มเว้านัวหัวม่วนใส่กัน หน้าซื่นตาบาน ให้มีแต่ความยิ้มแย้มแจ่มใส Iminā sakkārena taṃ buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena taṃ dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena taṃ saṅghaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ. Āma bhante. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti. Sādhu. Sīlena bhogasampadā. Sādhu. Sīlena nibbutiṃ yanti. Tasmā sīlaṃ visodhaye. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. So bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā jitavā munindo taṃtejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo taṃtejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo taṃtejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo taṃtejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo taṃtejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo taṃtejasā bhavatu te jaya jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo taṃ tejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ vidhinā taṃ tejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ mano paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. มีใบปัน ปัดเทียเทียปัน เทียเทีย แล้วได้ตำราว่า โอเค น่าทำไม แล้วตำรา เขาจะมีใบปันวัดนี้ น่าทำไมว่าปันดีก็ บูชา ผู้จะนำข้าวสาลี พร้อมด้วยภัตตาหาร และน้ำอันประเสริฐ ถวายแด่พระพุทธเจ้าด้วยเทอญ สาธุ Imāni mayaṃ bhante bhattāni catupaccayāni saparivārāni bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho imāni bhattāni catupaccayāni paṭiggaṇhātu amhākañceva mātāpituādīnañca ñātakānaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายภัตตาหาร จตุปัจจัย พร้อมของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ถวายแด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับภัตตาหาร จตุปัจจัย พร้อมของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ และแก่ปู่ย่าตายาย ลุงป้าน้าอา บุตรธิดาและลูกหลาน ท่านเจ้ากรรมนายเวร ได้สิ้นกาลนานเทอญ Sudinnaṃ vata me dānaṃ āsavakkhayāvahaṃ nibbānaṃ hotu anāgate kāle. ญาติพี่น้องทั้งหลายจงพร้อมใจกันน้อมนำถวายภัตตาหารจตุปัจจัย พร้อมของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ถวายแด่พระสงฆ์ด้วยกันทุกองค์ทุกท่านทุกท่านก็ข้าเทอญ สาธุ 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 อนุโมทามิ เอาแต่ที่ว่า พี่น้องที่มาทำบุญมื้อนี้ก็ให้โชค Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ. Evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu. Sabbe pūrentu saṅkappā cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena piṭakattayānubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbe te rogā sabbe te bhayā sabbe te antarāyā sabbe te upaddavā sabbe te dunnimittā sabbe te avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā antarāyāpi vinassa dasantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Jayamaṅgalaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. ທຸກຄົນກໍໄດ້ ມື້ອື່ນໃຫ້ມີລາບເດີ ລາບທັງໝົດ ໂອ້ຍ ເຍົາະມາກ. ໃຜຊິມາກິນກາແຟກໍມາເດີ ຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີພີ່ນ້ອງທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງໃຫ້ ຂອບຄຸນທຸກກຳລັງແຮງໃຈທີ່ຍັງບໍ່ຖິ້ມກັນ ໃຫ້ສຸຂະພາບແຂງແຮງເດີຄັບເດີ ໄປແລ້ວ ລ່ຳໆລວຍໆ ທຸກຄົນ.